Engkau telepon lai apo nan ka kito bali dia? Den lah lamo kandak oto dah. Ah, oto Pajero kito bali ah. Oh, iyo dah. Kau telepon inyo lai. Ah, pesawat kito bali lai, ah. Bialah surek sabalah. Ah, tu apo, apo namo nan babeliang apo tu ni, nan babeliang-beliang ado itu, ah. Kecik ka Endin, kecik ka Endin, batua tu kecik di ateh. Apo nan babeliang-beliang? Baputa nyo, nyo tabang. Kipas angin. Eh, hei, ya. Oh, helikopter. Ah, tu helikopter. Kito bali, kito agiah namo di sinan di Mak Ayek jo Ayek Aki. Itu. Den bali barang ameh lah dah. Den laken sagalo tubuah den ko ah. Ondeh, kalau itu kandak kau, pokok kau telepon aje lah. Mano HP den tadi? Nomor showroom oto patang lai ado di Uda lai dah. Eh, ado tu lengkap sado di den. Kayo awak kini mah dah. Ye, pokok tanang lah, ko mano HP den tadinyo? Hah? Di mano Uda salen tadi? Mano salen? Eh, iko kiro. Kau telepon lah. Itu nah lai. Mano layar ke? Eh, Uda betin lah. Ah, tu ah. Ah, tabaliak nak? Oh, tak Uda tu tabaliak. Den mintak oto ciek dah. Ado nomor sen. Honda nan paliang maha dah. Lai tahu kau macak ah? Muacak beko, kalau ndak pandai muacak, Uda muacak lai.